ողորմութեան, քո երեսից, ով Տէր, սարերն են հալում։ Սարը մեղքի, սարը վախի, սարը հոգսի եւ հիւանդութեան, քո երեսից, ով Տէր, սարերն են հալվում։ Սարը մեղքի, սարը մահի, սարը հոգսի եւ հիւանդութեան, քո երեսից, ով Տէր, սարերն են հալվում։ Հալելույա։ Սարը մեղքի, Ամենակարող Աստուած։ Սարը հոգսի եւ հիւանդութեան, Հալելույա։ Քո երեսից, ով Տէր, սարերն են հալվում։ Սարը մեղքի, Շնորհակալ ենք, Հայր։ Սարը մահի, սարը Շնորհակալ ենք, որ դուն ամենահզօր Աստուածն ես։ Մենք կանգներ ենք այն Աստծո առջեւ, որ ամէն բան կը խոնարհուի իր առջեւ։ Մենք զաւակներն ենք այն Աստծո, որ ամէն ինչ կը խոնարհուի իր առջեւ։ Մենք կը պատկանինք այն Աստծո, որ ամէն ինչ կը խոնարհուի իր առջեւ։ Հալելույա։ Սիրենք քու ներկայութիւնը, Հայր։ Սիրենք քու քաղցր ներկայութիւնդ։ Սիրենք քու իրական ներկայութիւնդ, Հայր։ Օ, հալելույա։ Շնորհակալ ենք, Տէր, որ քու ներկայութիւնը իրական է, որ դուն իրական ես։ Հալելույա։ Քու սէրը իրական է։ Շնորհակալ ենք, Տէր։ Հալելույա։ Սիրելիս, կը խնդրեմ, աչքերդ գոցէ եւ կեդրոնացիր Աստծո վրայ, կեդրոնացիր իր ներկայութեան վրայ։ Տէրը հոս է, եկեր է բժշկելու, եկեր է ազատագրելու, եկեր է վերականգնելու։ Իր ներկայութեան մէջ կը խոնարհուի ամէն բան, որ այս աշխարհէն է եւ դժոխքէն է։ Եթէ դուն առիթը տաս, որ հիմա այն ամէն բաները, որ իր կամքին հակառակ է, խոնարհուի քու կեանքիդ մէջ, կը խոնարհուին։ Միայն դուն կը ձգես, որ չի խոնարհուին, որովհետեւ ամէն ինչ կ'երկրպագէ եւ կը խոնարհուի ամենակարող Աստծո ներկայութեան մէջ։ Շնորհակալ ենք, Հայր, որ դու մեզի պատիւը տուեր ես քո ներկայութեան մէջ կանգնելու։ Քո սուրբ ներկայութեան մէջ, Տէր, դեւերը կը հեռանան, ցաւերը կը բժշկուին, վախերը կ'երթան։ Քու ներկայութեանդ մէջ, Տէր, ամէն դժոխքէն ելած բան կը խայտառակուի։ Հալելույա։ Հալելույա։ Տիրոջ ներկայութեան մէջ մեռելները յարութիւն կ'առնեն։ Տիրոջ ներկայութեան մէջ սրտեր կը բժշկուի։ Տիրոջ ներկայութեան մէջ երկաթէ դռները կը բացուին։ Տիրոջ ներկայութեան մէջ երկինքը վար կ'իջնէ։ Հալելույա։ Սարը մեղքի, սարը մահի, սարը հոգսի եւ հիւանդութեան, քո երեսից, ով Տէր, սարերն են հալվում։ Սարը մեղքի, սարը վախի, սարը հոգսի եւ հիւանդութեան, քո երեսից, ով Տէր, սարերն են հալվում։ Կ'երկրպագենք քեզի, միակ ճշմարիտ Աստուած, ով իրական Աստուած, ով փառահեղ Աստուած, որ քու մէկ խօսքով երկինքը եւ երկիրը արարեցիր։ Կ'երկրպագենք քո առջեւ, Տէր, մեր անձերը կը խոնարհեցնենք քո առջեւ, մեր ամէն ցանկութիւնները կը խոնարհեցնենք քո առջեւ։ Հայր, Յիսուս Քրիստոսի անունով կը խնդրեմ, որ հիմա հպուիս հոս գտնուող ամէն մէկ անձի։ Յիսուսի անունով։ Տիրոջ խաղաղութիւնը կը հռչակեմ։ Տիրոջ մխիթարող զօրութիւնը կը հռչակեմ։ Տիրոջ ազատագրող զօրութիւնը Յիսուս Քրիստոսի անունով։ Հալելույա։ Բաց սիրտդ։ Խոնարհեցուր քու անձդ եւ դուն կը ստանաս քու հրաշքդ։ Հալելույա։ Շնորհակալ ենք, Հայր։ Շնորհակալ ենք, Սուրբ Հոգի Արքայ, որ դուն հոս ես։ Մխիթարես ամէն սիրտ, ամէն յոգնած մարդ թող այսօր նորոգուի իր ուժը, ամէն յուսահատ թող յոյսով լեցուի, ամէն անխաղաղ մարդ թող խաղաղութիւնով լեցուի։ Յիսուսի անունով ես կ'օրհնեմ, ես կ'աղօթեմ եւ կը հռչակեմ Տիրոջ զօրութիւնը քու վրադ։ Թող հիմա կտրուի ամէն լուծ, ամէն շղթաներ, ամէն ծանրութիւն Յիսուսի անունով։ Թող խայտառակուի ամէն տեսակի կապանք, որ հիմա քեզի բռներ է։ Թող հիմա մոմի պէս հալի ամէն բան, որ դժոխքէն բարձրացեր է քու կեանքիդ մէջ, Յիսուսի անունով։ Հալելույա։ Ես կը հռչակեմ յարութեան զօրութիւնը ամէն մէկ անձի վրայ, Յիսուսի անունով։ Թող Տիրոջ ուրախութիւնը լեցնէ ամէն մէկ սիրտ։ Թող գայ յարութեան զօրութիւնը եւ յարութիւն տայ ամէն մեռած երազանքներ։ Թող գայ Տիրոջ յարութեան զօրութիւնը եւ տայ յարութիւն ամէն քարացած սրտի, Յիսուս Քրիստոսի անունով։ Խնդրեմ, սիրելիս, խնդրէ Աստուծմէ։ Ըսէ՝ Տէր, հպուիր իմ սրտին։ Հպուիր իմ սրտին եւ իմ քարեղէն սիրտը դարձուր մսեղէն սիրտ։ Հալելույա։ Մեր Տիրոջ ներկայութեան մէջ կը հալի ամէն ինչ։ Կ'ուզեմ ինծի նայիս մէկ հատ։ Գիտե՞ս որ Աստուած ամենակարող Աստուած է։ Կը հաւատա՞ս անոր, որ Աստուած ամենակարող է։ Կը հաւատա՞ս հոս գրուածին։ Կը հաւատա՞ս հոս գրուածը, որ աւելի ճշմարիտ է, քան քու կեանքիդ ամէն պրոբլեմները։ Հիմա պրոբլեմներդ աչքիդ առջեւ դիր մէկ հատ, եւ մէկ հատ Աստուծոյ զօրութիւնն ու ճշմարտութիւնը աչքիդ առջեւ դիր։ Սիրելիս, Աստուած զօրաւոր է եւ ահեղ է եւ փառահեղ է, քան քու ամէն պրոբլեմներդ։ Դուն պէտք է ցնծութեամբ եւ ուրախութեամբ լեցուիս, որովհետեւ Աստուած ուրախութեան Աստուած է։ Դուն այսօր հոս եկեր ես ուսիդ վրայ մեծ տոպրակ, որուն մէջը միլիոն հատ բեռ ունիս։ Եկեր ես ըսելու՝ երթանք այսօր նայինք ինչ պիտի առնենք։ Սիրելիս, Աստուած իրական է շատ, շատ աւելի իրական է։ Շատ աւելի իրական է, քան քու աս տխուր դէմքդ։ Շատ աւելի իրական է, քան քու աս սրտիդ մէջի ամէն հարցերը եւ իրարանցումը եւ փոթորիկները։ Միայն մէկ հատ առիթ տուր, մէկ հատ։ Աստուած կու գայ ամէն ինչ իր տեղը կը դնէ։ Յանձնուիր իրեն, վստահիր իրեն, վստահիր իր պապայութեան, վստահիր իր աստուածութեան, վստահիր իր սիրուն, վստահիր։ Եկուր մէկ հատ ալ կրկնենք աս երգը, որ քու սուրբ ներկայութեանդ մէջ կը հալի ամէն ինչ։ Ըսէ՝ Պապ, քու ներկայութեանդ մէջ ամէն ինչ կը հալի։ Դուն քեզի ըսէ, անունդ տուր, ըսէ՝ Աստուծոյ ներկայութեան մէջ ամէն ինչ կը հալի, եաու, ինչու հոգ կ'ընեմ կոր։ Մէկ հատ աչքերդ գոցէ, մտիր Տիրոջ ներկայութեան մէջ։ Հաւատա, իր ներկայութիւնը կը վերականգնէ քեզի, կը մխիթարէ քեզի, կը բժշկէ քեզի։ Թող դժոխքը լսէ, որ դուն Տիրոջ ներկայութեան մէջ կը մտնես։ Եւ Տիրոջ ներկայութիւնը կու գայ քու կեանքիդ մէջ։ Հալելույա։ Քո սուրբ ներկայութեան մէջ, քո սուրբ ներկայութեան մէջ, սարերն են հալում։ Քո սուրբ ներկայութեան մէջ, քո սուրբ ներկայութեան մէջ, քո սուրբ ներկայութեան մէջ, սարերն են հալում։ օրհնութեան, քո երեսից, ով Տէր, սարերն են հալում։ Սարը մեղքի, սարը վախի, սարը հոգսի եւ հիւանդութեան, քո երեսից, ով Տէր, սարերն են հալում։ Սարը մեղքի, սարը մեղքի, սարը մահի, սարը հոգսի եւ հիւանդութեան, քո երեսից, ով Տէր, սարերն են հալում։ Հալելույա, ամէն փառքը քեզի, Տէր, թագաւորներու թագաւոր, ամենակարող Աստուած, զօրքերու Տէր Աստուած, ահեղ, փառաւոր, բարձրեալ Աստուած, շնորհակալ ենք, շնորհակալ ենք քո ներկայութեան համար, շնորհակալ ենք, որ Տէր, արտօներ ես, որ մենք քո ներկայութեան մէջ մտնենք։ Ըրէ այն ինչ որ կ'ուզես, Հայր, աս վայրի մէջ։ Շնորհակալ ենք, Տէր, ամէն ինչի համար։ Թող ամէն փառքը, ամէն պատիւը գայ միայն քեզի, Հայր, Որդի եւ Սուրբ Հոգի, միակ ճշմարիտ եւ իրական Աստուած, որ էիր, որ ես եւ որ պիտի գաս փառքով։ Հալելույա։ Հալելույա։ Ամէն։ Մէկ հատ աւելի ամուր ծափէ։ Հալելույա։ Ամէն։ Հրամմէ, նստիր Աստուծոյ քաղցր ներկայութեան մէջ։ Շնորհակալ եմ, փառաբանութեան խումբ։ Դարձիր մէկ հատ կողքինիդ, ըսէ՝ ուրախ եղիր։ Ժպտա։ Ըսէ՝ ամէն ինչ կ'անցնի։ Հիմա մէկ հատ ինծի նայեցէք։ Ես ձեզի պիտի ըսեմ, ուրախ եղէք, ամէն ինչ կ'անցնի, մէկ բան չ'անցնիր, Աստուծոյ խօսքը։ Երկինքը եւ երկիրը կ'անցնի, իրավիճակներդ կ'անցնին, փոթորիկները կ'անցնի, իրարանցումը կ'անցնի, ֆինանսական վիճակդ կ'անցնի, ընտանեկան պրոբլեմներդ կ'անցնի, չեմ գիտեր, ինչ որ կ'ուզես հիմա դիր քու աչքերուդ առջեւ։ Ամէնը պիտի անցնին, ուրիշ ընտրութիւն չունին։ Մէկ բան կը մնայ, հաստատ եւ յաւիտեան, Տէրը եւ իր խօսքը։ Աստուծոյ խօսքը կ'ըսէ, երկինքը եւ երկիրը պիտի անցնին, բայց մեր Տիրոջ խօսքը պիտի չանցնի։ Տիրոջ խօսքը ամուր բռնէ, որ իրավիճակներդ աւելի դիւրին անցնին։ Ամէն։ Տիրոջ խօսքը ամուր բռնէ, որ դուն ալ հետը չանցնիս։ Աս խօսքը ես շատ կը սիրեմ։ Երբ որ մենք Աստուծոյ խօսքը ամուր կը բռնենք, երբ որ մենք Աստուծոյ խօսքը ամուր կը բռնենք, մենք երբեք չենք կործանուիր։ Մենք երբեք պրոբլեմներուն հետ չենք երթար։ Պրոբլեմները կ'երթան, բայց մենք մեր Տիրոջ խօսքին պէս հաստատ, ամուր կը մնանք։ Եւ թող պրոբլեմը մեզի կրնայ մեր տեղէն հանել։ Մինչեւ վերջ պիտի երթանք, չէ՞։ Հալելույա։ Ըսէ, ես ինչպէս որ եկայ, այդպէս պիտի չերթամ։ Կը հաւատա՞ս ըսածիդ։ Հալելույա։ Գիտես, մեր Աստուած կործանուող, կործանուած կեանքերը վերականգնող Աստուած է։ Մեր Աստուած մոխիրէն փառք հանող Աստուած է։ Մեր Աստուած գահին վրայ նստող Աստուած է եւ այն գահը ինքը մէկու մը չի տար։ Մեր Աստուած ղեկին վրայ նստող Աստուած է եւ այն ղեկը ինքը մէկու մը չի տար։ Բայց քու կեանքիդ մէջ Աստուծոյ ղեկավարութիւնը կրնայ երթալ, կրնայ երթալ, եթէ դուն առիթը տաս։ Բայց մեր Աստուած ինքը փառահեղ եւ ահեղ Աստուած է։ Յիշէ ասի, որ ինքը գահի վրայ նստեր է, եւ ինքը կոտրածին, եւ ինքը խոնարհին կը նայի եւ կը հասնի։ Եւ կոտրուած կեանքերը կը վերականգնէ։ Այսօր կրնայ ըլլալ քու կեանքիդ, երբ որ դուն նայիս, կը տեսնես կոտրուած կեանք, կոտրուած ընտանիք, կոտրուած ուրախութիւն, գողցուած երազանքներ, գողցուած տեսիլք, ընտանեկան սրբութիւնը գողցուեր է, կտրուեր է։ Մէկ խօսքով մոխիր դարձեր է։ Մէկ հատ քննէ հիմա քու կեանքդ։ Այսօր աշխարհի մէջ հազարաւոր անձեր կան, միլիոնաւոր անձեր կան։ Այսօր աշխարհի մէջ լեցուն է կոտրուած կեանքեր։ Լեցուն է կոտրուած երազանքներ, կոտրուած ընտանիքներ, լեցուն է մոխիր դարձած, փոշի դարձած։ Այսօր մոխիրէն դուն յոյս կ'ունենա՞ս։ Մոխիրը ո՞ր մէկն է։ Այն կրակին վերջին մնացած այդ ամէն փոշին, որ կ'ընես, Ինքը ամէն տեղ կրնայ ապրել, ամէն տեղ կրնայ աղտոտել։ Ատկէ յոյս չի կայ, բայց մեր Աստուած այնպիսի կեանքեր, կ'ուզեմ մէկ-մէկ աչքիդ նայիս, ամէն մէկուն աչքին նայիմ, Աստուած մոխիր դարձած կեանքերը կը վերականգնէ։ Մոխիր դարձած քու կեանքիդ ընթացքը, որ դուն յոյս չունիս, քեզի համար վերջացեր է, ինքը կը վերականգնէ։ Որովհետեւ մեր Աստուած, ուր որ ելք չի կայ, ինքը հոն ելք կը դնէ։ Մարդուն համար անկարելի եղած բանը Աստծոյ համար կարելի է։ Աստուած մեռելին յարութիւն կու տայ։ Աստուած ծովը կը բանայ։ Աստուած երրորդ ճանապարհ ունի։ Աստծոյ քով երկու ճանապարհ չի կայ։ Իսրայէլի ժողովուրդը, երբ որ իրենք փարաւոնին զօրքը, երբ որ իրենց կը հալածէր, իրենք երկու ընտրութիւն ունէին։ Կամ մեռնէին փարաւոնի զօրքին ձեռքերուն մէջ, կամ խեղդուէին ծովուն մէջ։ Իրենց վիճակը մոխիրի մօտ էր։ Բայց Աստուած երրորդ ճամբան բացաւ իրենց։ Լոճիքէ վեր ճամբայ մը բացաւ։ Ծովը ճամբայ ըրաւ։ Ծովը ճամբայ ըրաւ։ Երեւակայէ քու հիմա դիր քու կեանքիդ ամէն իրավիճակները։ Ձգէ իրավիճակը, բան մը ըսեմ, քու անձդ դիր։ Որովհետեւ ամենամեծ արգելքը քու անձդ է, մենք ենք։ Հալելույա։ Եթէ այսօր դուն կ'ըսես, որ իմ կեանքս վերջացեր է, իմ կեանքէս յոյս չի կայ, մոխիր դարձեր է, ես առաջ ուրիշ էի, հիմա ուրիշ եմ, բան մը չեմ կրնար կոր ընել, ամէն ինչ անյաջող է, կործանում, տրտմութիւն, տխրութիւն, կրնան ասոնք չի կան, նորմալ բաներ կայ, բայց որոշ բնագաւառի մէջ դուն յոյս չունիս, քեզի համար յոյսը վերջացեր է։ Կրնայ ըլլալ ամէն ինչ լաւ է արտաքին քու կեանքիդ մէջ, բայց հոստեղը քու վերջացեր է, տրտմութիւնով, տխրութիւնով, յուսահատութիւնով լեցուն ես։ Աստուած ճիշդ այնպիսի կեանքեր կ'ուզէ։ Եթէ հոս կեանք մը կայ, որ ինքը ինքն իր ջանքերով, ինքն իր ամէն ինչով եղեր է, տեղ մը հասեր է, եւ հոն կեանք մը կայ, անձ մը կայ, որ ինքը իր կեանքը մոխիր է, իր կեանքը տակնուվրայ է, իրարանցում է։ Աստուած կ'ըսէ. «Ինծի աս կեանքը պէտք է, որ ես չեղածէն եղածներ ընեմ։ Ես ինծի աս կեանքը պէտք է, որ ես աս մոխիրէն փառք ընեմ»։ Եթէ քու կեանքդ քեզի համար վերջացեր է, յուսահատեր ես, սիրելիս, առ Աստծոյ քով գնա, Աստծոյ պէտք է այնպիսի կոտրուած կեանքեր, որ այն կոտրուած կեանքերով ինքը փառաւորուի, որպէսզի այդ կոտրուած կեանքերը ինքը դարձնէ փառահեղ, բժշկուած կեանք։ Կը հաւատա՞ս։ Այսօրուայ քարոզին վերնագիրը. մոխիրի տեղ փառք։ Աստուած քու մոխիրի տեղ քեզի փառք կը հագցնէ։ Ինքը այնպէս Աստուած է։ Քու չորութեան, քու ոչինչութեան, քու տրտմութեան տեղ Աստուած քեզի փառք կու տայ, փառք կը հագցնէ։ Մոխիրի տեղ փառք։ Նայէ ինչ կ'ըսէ Աստուծոյ խօսքը, Եսայի 61:3։ Ու անոնց մոխիրի տեղ փառք, սուգի տեղ ուրախութեան իւղ, կոտրուած հոգիի տեղ գովութեան պատմուճան տալու։ Եւ զանոնք պիտի անուանեն արդարութեան բեւեկնիներ, որոնք Տէրը տնկեր է իր փառքին համար։ Աստուած քեզի ստեղծեր է իր փառքին համար։ Բայց այսօր աշխարհը եւ ամէն ինչ, ինչ որ կայ այս աշխարհի մէջ, եւ քու նախկին սերունդէդ ինչ որ եկեր է քու կեանքիդ մէջ, կամ քու ձեռքովդ բացած ամէն բան, որ մոխիրի հասցեր ես, Աստուած քեզի կանչեր է, որ փառքի վերածէ։ Որովհետեւ իր խօսքը կ'ըսէ, որովհետեւ Տէրը տնկեր է իր փառքին համար։ Աս համարը յոյսի եւ բժշկութեան եւ բուժման համար է։ Այսինքն, քու կեանքիդ ամէն բնագաւառի մէջ, որ դուն մոխիրով լեցուեր ես, նայէ, մենք հիմա կը խօսինք ինչ է մոխիրը, ինչ որ դուն լեցուեր ես, դուն այսօր պէտք է յոյսով լեցուիս։ Պէտք է չէ, յոյսով լեցուիր, ես կը հաւատամ, որ պիտի լեցուիս։ Աստուած այսօր քեզի խօսք ունի, որ սիրելի զաւակս, ես կարող եմ եւ ես այն Աստուածն եմ, որ քու մոխիրդ փառքի կը դարձնեմ։ Եթէ հաւատաս, Տիրոջ փառքը կը տեսնես։ Եթէ հաւատաս, Տիրոջ բազուկը կը տեսնես։ Եթէ չես հաւատար, ըսէ. «Հայր, ես չեմ կրնար կոր հաւատալ, օգնէ ինծի հաւատամ»։ Եւ Աստուած կ'օգնէ, որ հաւատաս։ Մինակդ մի պատերազմիր։ Նայինք ինչ, մոխիրը ինչ կը նշանակէ։ Մոխիրը կը նշանակէ ցաւ, կորուստ, Կոտրուած երազանքներ, անյաջողութիւններ, տխրութիւն, տրտմութիւն, բաժանումներ։ Նայէ ասոնցմէ որ մէկը կայ քու կեանքիդ մէջ։ Մոխիրը կը նշանակէ այս բոլորը։ Եւ հին ժամանակին, երբ որ մարդիկ տրտմութեան եւ տխրութեան մէջ էին, կամ երբ որ իրենք ծոմ պիտի ընէին, կամ իրար Աստուծոյ երեսը պիտի փնտռէին, իրենք քուրձ կը հագուէին եւ իրենք իրենց մոխիրի տակը կ'առնէին։ Այսինքն իրենք իրենց լման մոխիրով կը ծածկէին։ Որովհետեւ մոխիրը տրտմութեան, տխրութեան, անյուսութեան խորհրդանիշն է։ Իսկ փառքը կը խորհրդանշէ պատիւ, վերականգնում, փրկագնում եւ նոր կեանք։ Փառքը ի՞նչ կը նշանակէ։ Պատիւ, վերականգնում, փրկագնում եւ նոր կեանք։ Եկէք մէկ հատ նայինք ինչպէս մոխիրէն փառքի կ'երթանք։ Աստուած մեզի խոստացաւ, որ մեր կեանքը մոխիրէն փառքի պիտի տանի։ Մոխիրի տեղ փառք պիտի տայ։ Բայց ինչպէ՞ս։ Նազովրեցի Յիսուս Քրիստոսի միջոցով։ Եթէ քեզի համար ուրիշ ճանապարհներով պիտի ելլէիր եւ պիտի հասնէիր փառքի, ան այդպէս ալ կը կործանուիս։ Որովհետեւ Քրիստոս ինքը ըսաւ. «Տիրոջ հոգին իմ վրաս է, եւ Տէրը ինծի օծեր է, որպէսզի երթամ, կոտրուած սրտերը բժշկեմ, գերիներուն ազատութիւն տամ»։ Եւ ետքը կ'ըսէ. «Սգաւորները մխիթարեմ եւ մոխիրին տեղ փառք տամ»։ Յիսուս Քրիստոսի խաչի միջոցով կու գայ քու կեանքիդ մէջ վերականգնում։ Որովհետեւ խաչը փոխանակման վայր էր։ Այսինքն այն ինչ որ կար քու կեանքիդ մէջ, գնաց Քրիստոսի խաչին վրայ։ Իսկ այն ինչ որ Քրիստոսի խաչին վրան էր, Քրիստոսի վրան էր, եկաւ քու կեանքիդ մէջ։ Այսինքն դուն երբեք, սիրելի ժողովուրդ, ըլլայ հոս, ըլլայ մեզի դիտողները, առանց ապաշխարութեան եւ առանց Յիսուս Քրիստոսի կեանքի նորոգում չի կայ եւ չ'ըլլար։ Ապաշխարութիւնը միակ բանալին է։ Քու անձդ Յիսուս Քրիստոսին նուիրելը միակ բանալին է, որ քու կեանքդ կը նորոգուի։ Առանց Յիսուսին կեանքդ չի նորոգուիր եւ առանց Յիսուսին քու կեանքդ մոխիրէն փառքի չ'երթար։ Որովհետեւ ինքն է, որ եկաւ, որ քեզի կեանք տայ եւ աւելին։ Մեղքը ունի, շատ կարեւոր բան պիտի ըսեմ, մեղքդ ունի վարձք, եւ այդ վարձքը մահ է։ Մեղքիդ վարձքը մահ է։ Եթէ Յիսուս Քրիստոսին չընդունիս, եւ եթէ Յիսուս Քրիստոսին վճարած գինը չընդունիս, դուն քու մեղքիդ գինը կը վճարես կործանումով եւ մոխիրով։ Ետ պիտի կրկնեմ։ Մեղքին վարձքը մահ է։ Այսինքն քու մեղքիդ վարձքը, այն ինչ որ դու մեղք ունիս եւ մեղքեր ըրեր ես, անոր վարձքը մահ է։ Դուն եթէ չընդունիս Յիսուս Քրիստոսին վճարած գինը, դուն կը վճարես քու մեղքիդ գինը, եւ ան ալ կորուստ է, եւ ան ալ մոխիր է։ Անոր համար միակ ճանապարհն է, միակ ճամբան է, միակ ճշմարտութիւնն է խաչը Յիսուս Քրիստոսին, որ քեզի մոխիրէն փառքի կը տանի, ուրիշ ոչ մէկ բան։ Որովհետեւ քու մոխիրին, որ դուն այդ վիճակի մէջ ես, քու մեղքի արդիւնքով կամ քու նախկին սերունդի մեղքի արդիւնքով դուն հասեր ես։ Մէկը պէտք է վճարէ այն մոխիրին գինը, եւ ան ալ Յիսուսը արդէն վճարեր է։ Եթէ ընդունիս, հաւատա կ'ըսեմ, ամէն կեանքի բնագաւառիդ մէջի ամէն մոխիրները Աստուած այնպէս փառքի կը վերածէ, այնպէս փառքի կը դարձնէ, որ քու աչքերդ հոստեղէն հոս կու գան։ Լուրջ կ'ըսեմ։ Յիսուս Քրիստոսով է միակ փառքը, միակ։ Ուզենք, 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 չուզենք։ Ապաշխարութիւնով է։ Կռնակդ մեղքի դարձնելով է։ Ապաշխարութիւնը այն է, որ դուն կը գիտակցիս, որ դուն մեղաւոր ես եւ փրկիչի պէտքութիւնը ունիս։ Եւ ետքը, երբ որ կ'երթաս քու փրկիչիդ քովը, ճշմարիտ ապաշխարութիւնը այն է, որ դուն սկսիս քու գործերդ փոխել, քու կեանքդ փոխել, ոչ թէ միայն բերանով ապաշխարենք, սիրելի ժողովուրդ։ Կրնայ դուն այսօր սխալ մը կ'ընես եւ քու բերանովդ կ'ըսես. «Տէր, ներէ, որովհետեւ սխալեցայ, կ'ապաշխարեմ», բայց երբ որ քու վերաբերմունքը չի փոխուիր, ատի այդպէս ալ նոյնը կը մնայ, ատի ապաշխարութիւն չէ։ Եկէք Քրիստոսի ճանապարհ բանանք մեր կեանքի մէջ, որ մեր կեանքի ամէն մոխիրը փառքի դարձնէ։ Նայ ինչ կ'ըսէ Երկրորդ Կորնթացիս 5:17։ Ուրեմն, եթէ մէկը Քրիստոսին մէջ է, անիկա նոր ստեղծուած մըն է։ Հիները անցան եւ ահա ամէն բան նոր եղաւ։ Հիները անցաւ եւ ահա ամէն բան նոր եղաւ։ Երբ որ Յիսուսին կ'ընդունիս, քու կեանքիդ մէջի հիները կ'երթան։ Հինը կ'անցնի, նորը կու գայ։ Յիսուս Քրիստոսին ընդունելովդ, քու կեանքիդ մէջի դժոխքի մթնոլորտը, դժոխքէն եկած ամէն բաները կը հեռանայ եւ կու գայ դրախտի երկնային մթնոլորտ։ Հինը կ'երթայ։ Բայց մէկ բան կարեւոր է, որ հոստեղը կ'ըսէ Աստուածաշունչը, որ Քրիստոսով ամէն բան նոր կ'ըլլայ, հինը կ'անցնի, բաներ կայ դուն պիտի ձգես։ Հետս էք, չէ՞։ Բաներ կայ դուն ազատ պիտի արձակես, հինէն պիտի ելլես։ Հալելույա։ Եկէք նայինք աստուածաշնչեան օրինակներ, որոնց կեանքը մոխիրէն փառքի գնաց։ Առաջինը Յոբը։ Յոբը տառապանքի մոխիրէն մինչեւ կրկնակի օրհնութիւն։ Յոբին կեանքը ամէնքնի շատ լաւ գիտենք։ Յոբը կորսնցուց իր ամէն ունեցուածքը, իր ընտանիքը, իր զաւակները, իր հողերը, իր ամէն ինչը ինքը կորսնցուց։ Իր առողջութիւնը, Աստուածաշունչը տեղ մը կ'ըսէ, որ եւ ինքը իր վէրքերը այլեւս կը նստէր, կը քերէր, ինքը բան մը չէր ըներ, ուրիշ բան մը չունէր ընելիք։ Մոխիրի մէջ էր Յոբը։ Բայց ինքը այնպէս ալ մնաց Աստուծոյ հաւատաց։ Այնպէս ալ մնաց Աստուծոյ վրայ, կասկած չունեցաւ, սիրելի ժողովուրդ։ Ես կ'ուզեմ շեշտել այս բաները, որ դուն հիմա ինչ որ վիճակի մէջ ես, դուն մոխիրի եթէ մէջ ես հիմա, որպէսզի մենք օրինակ առնենք, Յոբը այնպէս ալ հաւատքը չի կորսնցուց Աստուծոյ հանդէպ։ Ինքը մնաց, ըսաւ, թէեւ ինծի սպաննէ, ես իրեն պիտի երկրպագեմ։ Եւ Աստուածաշունչը կ'ըսէ Յոբ 42:12, որ Տէրը օրհնեց Յոբին կեանքի երկրորդ բաժինը առաջինէն ալ աւելի։ Նա ինչ կ'ըսէ, Տէրը օրհնեց Յոբի կեանքի վերջին մասը աւելի, քան առաջին մասը։ Եւ Յոբին ետ տրուեցաւ այդ ամէն ինչը, որ կորսնցուց, մոխիրէն կրկնակի օրհնութիւն գնաց։ Բայց հոն Յոբը ընելիք ունէր, մինչեւ վերջ գնաց։ Երկրորդը, Յովսէփը, փոսէն դէպի պալատ։ Երբ որ մենք կարդանք Աստուածաշունչը, հաւատա, սիրելիս, քու հաւատքիդ չափը եւ level-ը չես երեւակայեր ուր կը հասնի։ Աստուածաշունչը կ'ըսէ, որ ասոնք վասնզի գրուեր են մեզի օրինակ ըլլալու համար։ Այսինքն, դուն եթէ հիմա պրոբլեմէ կ'անցնիս կամ մոխիրի վիճակի մէջ ես, բաց կարդա Աստուածաշունչը, որպէսզի գիտնաս ինչպէս ելլես եւ ինչպէս քու հաւատքդ աճի։ Չէ՞ նէ այնպէս ալ մոխիրի մէջ կը մնաս։ Յովսէփը նա ինչ էր։ Եղբայրներու կողմէն ինքը ծախուեցաւ, անարդարութեան մատնուեցաւ եւ իր կեանքը այնպէս ձեւ մըն էր, որ իրմէ յոյս չի կար։ Բանտ նետուեցաւ, բայց Աստուած օգտագործեց այս բոլոր բաները, որ իր կեանքի մէջ իր ծրագիրը կատարէ։ Մէկ հատ ալ պիտի ըսեմ, այս բոլոր բաները Աստուած գործածեց իր կեանքի մէջ, որպէսզի հասնի իր նպատակին։ Աստուած իր նպատակը, իր ծրագիրը Յովսէփի կեանքի մէջ դնէ։ Նա ինչ կ'ըսէ, Ծննդոց 5:20։ Յովսէփը մինչեւ վերջ համբերեց, մինչեւ վերջ մնաց, չի յուսահատեցաւ, փորձութիւններուն դէմ ինքը հաստատ մնաց։ Եւ Յովսէփը ետքը դարձաւ երկրորդ նախագահը, նախագահին աջ բազուկը։ Եւ ետքը ինքը ըսաւ, թէպէտ իր եղբայրներուն ըսաւ, թէպէտ դուք ինծի դէմ չարութիւն խորհեցաք, բայց Աստուած զայն աղէկ դարձնել խորհեցաւ։ Իր կեանքին մէջ Սատանան ուղարկեր էր ամէն ինչ մոխիր դարձնելու, ոչնչացնելու։ Յովսէփը եթէ իր կեանքին մէկ հատ նայէր, կ'ըսէր, աս իմ կեանքէս բան մըն ալ չելլեր։ Ես անպէտք մէկն եմ։ Բայց Յովսէփը հաւատարիմ մնաց Աստծոյ, որովհետեւ ճանչցեր էր իր Աստծոյ։ Մնաց մինչեւ վերջ։ Եւ ետքը ինքը գիտէր արդէն եւ ըսաւ, որ դուք ինծի համար չարը խորհեցաք, մէկ խօսքով, դուք ինծի համար մոխիրը խորհեցաք, մոխիրը ցանկացիք, բայց իմ Աստուած այդ մոխիրը ինծի փառքի դարձուց։ Մոխիրին տեղ ինծի փառք տուաւ։ Հալելույա։ Երրորդը, Եսթերը։ Որբութենէն դէպի թագաւորութիւն։ Եսթեր թագուհին, եթէ պատմութիւնը չես գիտեր, մէկ հատ արագ մը ըսեմ քեզի, բայց գնա կարդա։ Եսթեր թագուհին ինքը հրեայ էր եւ ինքը որբ էր։ Եւ ինքը իր տունէն, իր տեղէն տեղահան եղեր էր, գացեր էր թագաւորին պալատին մէջ էր։ Ինքը որբ էր, բայց Աստուած իրեն համար ունէր ծրագիր։ Իր կեանքը մոխիր էր։ Սատանան եւ ամէն իրավիճակներով իր կեանքը մոխիր, ոչնչացուցեր էր, մոխիրի դարձուցեր էր։ Բայց Աստուած իրեն ընտրեր էր։ Աստուած ընտրեր է քեզի, Աստուած չի նայիր քու ընտանիքի վիճակդ ինչ է։ Աստուած չի նայիր քու հայրը եւ քու մայրը ով են, Աստուած չի նայիր քու զաւակներդ ով են, Աստուած չի նայիր հիչ մէկ բանի։ Աստուած կը նայի քեզի, եթէ դուն այո կ'ըսես իրեն, քու ամէն մոխիրդ փառքի կը դարձնէ։ Եսթերը որբ էր, անպէտք էր, նետուեր էր, հայր մայր չունէր, բայց ինքը դարձաւ թագուհի։ Միայն թագուհի ալ չի դարձաւ, ինքը իր ազգը փրկեց իր միջոցով, իր խիզախութիւնով եւ իր համարձակութիւնով։ Իր պահուած ցաւը դարձաւ աստուածային նպատակ, աստուածային ծրագիր։ Կը հաւատա՞ս, որ Աստուած քու կեանքդ, ինչ որ է հիմա վիճակը, քու ամէն պատերազմներդ, ամէն կռիւներդ, ամէն ֆինանսական վիճակդ, ամէն, չեմ գիտեր, ընտանեկան վիճակդ, գործի վիճակդ, մոխիր է կրնայ ըլլալ։ Հաւատա, Աստուած ատի փառքի կը դարձնէ։ Վստահիր իրեն, իր կարողութեան, եւ իր հետը քալէ։ Եթէ Աստուծոյ հետ չես քալեր, այդ մոխիրը մոխիր կը մնայ։ Եթէ Աստուծոյ հնազանդ չես ըլլար, այդ մոխիրը մոխիր կը մնայ։ Հնազանդ եղիր Աստուծոյ, մնացիր Քրիստոսի պատուիրաններու մէջ, այն մոխիրը այնպէս փառքի կը դառնայ։ Ալէլուիա։ Ուրիշ ենթավերնագիր, որ շատ կարեւոր է։ Աստուած քու կեանքդ մոխիրէն փառքի կը տանի, քեզի մաքրելով։ Ինչպէ՞ս։ Աստուած քու կեանքդ մոխիրէն փառքի կը դարձնէ, քեզի մաքրելով։ Ինչպէ՞ս։ Քու սուր տեղերդ տաշելով, քեզի ձեւաւորելով, քու միտքդ նորոգելով եւ քու մէջի ամէն բան, որ իր կամքին հակառակ է եւ իր կոչումին հակառակ է եւ իր ծրագիրին հակառակ է քու կեանքիդ մէջ, ինքը ատոնք ամէնը կը տաշէ, կը շտկէ, կը նորոգէ։ Ինքը այսպէս նաեւ քու կեանքիդ մէջի մոխիրը փառքի կը դարձնէ։ Երբեմն Աստուած, շատ, շատ կարեւոր բան պիտի ըսեմ, երբեմն մոխիրէն փառքի վերածուած ընթացքը քեզի համար մոխիր կը թուայ։ Մոխիրէն փառք պիտի դարձնէ Աստուած քու կեանքդ, բայց երբ որ դուն աչքերովդ նայիս եւ լոճիկով նայիս, ատի քեզի համար մոխիր է։ Յիսուս Քրիստոս, երբ որ ինքը կ'երթար դէպի խաչը, Յիսուս Քրիստոս, երբ որ կ'երթար դէպի յաղթանակ, խաչը ինքը մեր յաղթանակն էր։ Յիսուսը ի՞նչ պատկեր ունէր։ Յիսուս Քրիստոս անցաւ Գողգոթայի ճանապարհը։ Յիսուսը անցաւ Գեթսեմանէի պարտէզէն։ Բայց վերջը փա՞ռք էր կամ անարգա՞նք էր։ Դուն ըսէ, փա՞ռք էր կամ անարգա՞նք էր Յիսուսին վերջը։ Բայց Յիսուսի անցած ճանապարհին վիճակը ի՞նչ էր։ Լոճիկով նայիր նէ, մոխիր էր։ Ցաւ, տառապանք։ Անոր համար այսօր Աստուած, երբ որ քու կեանքդ պիտի փոխէ, սիրելիս, շատ ատեն դուն պէտք է անցնիս այդ Գողգոթայի ճանապարհէն։ Շատ ատեն դուն պէտք է անցնիս Գեթսեմանիի պարտէզէն։ Եւ այն Գողգոթան եւ Գեթսեմանիի պարտէզը միշտ կը կրկնուի քու կեանքիդ մէջ։ Յաճախակի կ'ըլլայ այն սեզոնը, ըսեմ։ Եթէ դուն փախիս հոնկէ եւ երթաս, այնպէս ալ փառքի չես հասնիր, մոխիրդ մոխիր կը մնայ։ Որովհետեւ երբ որ մենք լոճիկով կը նայինք, մենք աչքերով կը նայինք, մոխիր է։ Բայց ոչ, այդպէս կը կարծենք։ Չի փախիս, չելլես Գողգոթայի ճանապարհէն։ Որովհետեւ քու Գողգոթայի ճանապարհը կ'երթայ դէպի քու անձդ խաչը հանելը։ Որովհետեւ Գեթսեմանէի պարտէզը հոն ճզմուիլ է, որ քու մէջէդ իւղը կ'ելլէ, հոն տեղը քու ամէն ինչ որ յարձակում կամ ճնշուածութիւն կու գայ, բայց դուն ատանկ ալ հաստատ պիտի մնաս, պիտի չի փախիս, որպէսզի քեզմէ օծութիւն ելլէ։ Որպէսզի Գեթսեմանէի պարտէզը գիտես ինչ է, օծութեան գին վճարելիք տեղն է։ Եթէ դուն այդ տեղէն կը հեռանաս եւ հոն տեղը քու եսդ կը ճզմուի, քու անձդ, քու ցանկութիւններդ, քու մարմնիդ ձայնը, մէկու մը չես ներած, պիտի ներես հոն։ Հպարտ ես, պիտի խոնարհուիս հոն։ Բան մը բռներ ես ամուր, ատի հոն պիտի ձգես։ Ասի պատերազմ է, սիրելիս, եւ աս պատերազմը քեզի համար մոխիր կը թուայ։ Կրնայ ըլլայ դուն կ'ըսես, որ ասիկա մը ինչ է, Տէր, բան մը ըրէ, փոխէ, բայց, սիրելիս, ատի Աստուծմէ է, որ քու կեանքդ մոխիրէն փառքի դարձնէ։ Մենք շատ ատեն կը շուարինք, որ մէկը ճշմարիտ մոխիրն է, որ մէկը կործանող մոխիրն է։ Չի փախիս ատ Գեթսեմանէի պարտէզէն։ Ձգէ, որ հոն տեղը վճարես այն գինը, օծութեանդ գինը, հոն պիտի ելլէ։ Գիտես ինչ պիտի ըլլայ հոն, հոն պիտի իջնէ, պիտի իջնէ քու եսդ, պիտի իջնէ, որպէսզի դուն կարենաս դիմանալ Գողգոթայի ճանապարհը։ Ոչ թէ խաչդ, որ դուն շալկեր ես, որ Յիսուս ըսաւ, որ ան որ ինծի կ'ուզէ հետեւիլ, թող իր խաչը շալկէ եւ իր անձը ուրանայ, եւ իմ ետեւէս գայ, որովհետեւ Յիսուս Գողգոթային ետեւէն ճանապարհէն գնաց, մենք ալ եթէ իր ետեւէն պիտի երթանք, Գողգոթայէն պիտի անցնինք։ Եւ եթէ դուն Գեթսեմանի չես մտած, դուն Գողգոթայի ճանապարհին մէջ խաչը կը նետես, չես շալկեր։ Այնպէս ալ չես հասնիր խաչին, այնպէս ալ չես խաչեր քու անձդ, քու եսդ, քու ցանկութիւններդ։ Եւ այնպէս ալ քու կեանքդ մոխիր կը մնայ, բայց քու անուանումդ ի՞նչ է, հաւատացեալ, բայց քու կեանքիդ կը նային մոխիր է։ Աստուած այսպէս մեր կեանքը մոխիրէն փառքի կը դարձնէ։ Բայց մենք կեղծ փառք կ'ուզենք։ Մենք աչքի երեւոյթով փառք կ'ուզենք։ Բայց Աստուծոյ տուած փառքը լման ուրիշ է։ Շատ ատեն Աստուած կ'արտօնէ, որ դուն մոխիրի շրջանէ անցնիս։ Ատի ոչ թէ կ'արտօնէ, որովհետեւ քեզի կործանէ, այլ քեզի նորոգէ եւ վերականգնէ։ Քեզի մաքրէ։ Աստուած ինչ որ կ'արտօնէ եւ ատիկա աչքի երեւոյթով վատ է, սիրելիս, ատիկա քու կործանումի համար չէ, ատիկա քու բժշկութեան, քու վերականգնման, քու զօրութեան եւ քու կոչումիդ հասնելու նպատակին է։ Եթէ այնպիսի անձ մըն ես, որ անձդ ուրացեր ես, եթէ այդպիսի անձ մըն ես, որ քեզի համար միայն Աստուծոյ թագաւորութիւնն է, մնացած բոլոր բաները ետքը կու գան, Աստուած աս բոլորը կ'ընէ քու կեանքիդ մէջ։ Եթէ այն անձը չես, արդէն կեանքը տակնուվրայ է, գիտես ինչու, որովհետեւ մէկ ոտքդ հոս է, մէկ ոտքդ Աստուծոյ խօսքի մէջ է, ըսեմ, մէկ ոտքդ ալ աշխարհ է, այնպէս ալ դուն իրարանցումի մէջ կ'ըլլաս, այնպէս ալ չես գտներ ճիշդ ուղին ամէն բնագաւառի մէջ, որովհետեւ մարդ չի կրնար երկու տիրոջ ծառայել, մարդ կրնայ մէկ տիրոջ ծառայել։ Դուն պիտի ընտրես։ Աստուած կ'արտօնէ մոխիրի ընթացքէ քիչ մը մտնենք։ Կ'արտօնէ։ Առիթը կու տայ, աւելի ճիշդը։ Բայց կ'ուզեմ յստակացնել, որ ոչ թէ Աստուած գէշ բաներ կը ղրկէ։ Աստուած կ'արտօնէ շատ բաներու, որոնք ատոնք քեզի կը զօրացնեն եւ ոչ թէ կը կործանեն։ Ամէն։ Երբ որ դուն հաւատարիմ մնաս այն կրակին մէջ, այնպէս ալ Աստուած քու սուգդ պարի կը փոխէ։ Ճշմարիտ է, նայ, ասանկ գեղեցիկ խօսքեր չեմ խօսիր կոր ձեզի։ Չեմ ոգեւորեր կոր ձեզի, ասանկ հիմա նստինք երթանք, յետոյ իջնեմ, ըսես, Թամար, շատ լաւ քարոզեցիր, ատոր համար չէ։ Ես լաւ չի քարոզեմ, բայց քու կեանքդ փոխուի։ Քու կեանքդ փոխուի, Աստուած քու սուգդ պարի կը փոխէ, ասի իրական է։ Աստուած քու տրտմութիւնդ կը հանէ, քեզի ուրախութեան պատմուճան կու տայ, իրական է, բայց մնա իր ճանապարհի մէջ եւ իր ճանապարհը Գեթսեմանի, Գողգոթա եւ խաչ։ Երբ որ դուն քու անձդ կը խաչես, յարութիւն կ'առնես։ Եկէք նայինք, քանի տեսակ մոխիր կայ։ Երկու տեսակ մոխիր։ Առաջինը, ինչ հիմա արդէն ըսինք, Աստուծոյ թոյլ տուած մոխիրը։ Աստուծոյ թոյլ տուած մոխիրին նպատակը քեզի մաքրել, քեզի խոնարհեցնել եւ քեզի պատրաստել աւելի մեծ բաներու։ Հետս ես, չէ՞։ Այն մոխիրը, որ դուն մէջը մտեր ես եւ Աստուած արտօներ է, առիթը տուեր է, որ դուն մտնես այն վիճակին մէջ, ի՞նչ էր մոխիրը, ըսինք, տրտմութիւն, տխրութիւն, իրարանցում, սրտի կտրուածութիւն եւ այլն եւ այլն։ Դուն երբ որ այդպիսի վիճակի մէջ մտեր ես, եւ Աստուած արտօներ է ատոր, ատի վերականգնումի համար է, մաքրելու համար է եւ քեզի աւելի մեծ բաներու հասցնելու համար է։ Սիրելիս, եթէ դուն ունիս սուր տեղեր քու սրտիդ մէջ, քու կեանքիդ մէջ, քու անձիդ մէջ, Աստուած այնպէս ալ արգելք կը կենայ, որ դուն չհասնիս այն կոչումիդ, ինչո՞ւ, որովհետեւ այն սուր կէտդ, այն սուր տեղը քու character-իդ մէջ, երբ որ քու կոչումիդ մէջ մտնես, այնպէս այն քու սուրդ քեզի կը սպաննէ։ Կ'իյնաս այն տեղէն։ Անոր համար Աստուծոյ արգելքը քեզի համար պաշտպանութիւն է։ Հետս էք, չէ՞։ Աստուծոյ արգելքը քեզի համար պաշտպանութիւն է։ Աստուած կ'արտօնէ մտնես այնպիսի իրավիճակի մէջ, որպէսզի քու սուր տեղերդ բան ըլլան, տաշուին։ Քու հպարտութիւնդ խոնարհուի։ Աստուած Իսրայէլի ժողովուրդին բանէն անցուց, անապատէն անցուց։ Ի՞նչ էր նպատակը։ Որ անապատը մէկ հատ տեսնենք, չափեն ինչ աղուոր անապատ է։ Աստուած անցուց իրենց հոն տեղը խոնարհեցնելու եւ իրենք այնպէս ալ 40 տարի չի խոնարհուեցան։ 40 տարի։ Աստուած 11 օրով իրենց մտցուցեր էր։ Աստուծոյ քաղցրութիւնը նայ, 11 օր։ 11 օր Աստուած ուզեց իրենց մէկ հատ մասնակ անապատ մոխիրի մէջ, մասնակ մոխիրական մթնոլորտի մէջ մտցնէ, որպէսզի հոն տեղը իրենք վստահին Աստծոյ, խոնարհուին, խոնարհեցնեն իրենց անձերը, փոխուի իրենց մտածելակերպը։ Բայց իրենք այնպէս ալ յամառօրէն մնացին 40 տարի։ Սերունդ փոխուաւ, սերունդներ փոխուաւ։ Եւ այնպէս ալ Աստուած ողորմած էր իրենց հանդէպ, Աստուծոյ խօսքը կ'ըսէ, որ իրենց հագուստը չէր հիննար։ Իրենց կօշիկները չէր հիննար։ Եւ այդպէս ալ չի մտան։ Աստուած կ'արտօնէ, որպէսզի քեզի փոխէ։ Որպէսզի ի՞նչ ընէ։ Քու սիրտդ մաքրէ։ Քեզի հոգեւորապէս աճեցնէ։ Շատ լաւ լսէ, սիրելիս։ Աստուծոյ արտօնած այն մոխիրի շրջանը քու սիրտդ մաքրելու համար է, քեզի հոգեւորապէս աճեցնելու համար է, որովհետեւ դուն հոգեւոր մանուկ երբ որ մնաս, դուն չես կրնար հասնել կոչումիդ։ Որովհետեւ նեղութիւններն ու չարչարանքները քու հոգեւոր կեանքդ, հոգեւոր մակարդակդ եւ հոգեւոր անձդ, տարիքդ կը բարձրացնէ։ Պայման չէ դուն 20 տարի է հաւատացեալ ես եւ ուրեմն դուն հոգեւոր չեմ գիտեր ուր հասեր ես։ Պայման չէ դուն նստեր ես 50 հատ գիրք կարդացեր ես, 50 հատ Աստուածաշնչեան դպրոց գացեր ես, եւ դուն այդպէս ալ կը համարուիս, դուն քեզի համարեր ես, որ դուն շատ, շատ բաներ գիտես։ Դուն հոգեւորապէս կ'աճիս փորձութիւններու, ճնշուածութիւններու, յարձակումներու ժամանակ։ Դուն հոգեւորապէս կ'աճիս Գեթսեմանէի պարտէզի մէջ։ Անոր համար Աստուած կ'արտօնէ, որ սիրտդ մաքրուի, քննուի, փորձութենէ անցնի, որ քու սիրտդ աւելի մեծ պրոբլեմներուն դիմանայ։ Հետս ես, չէ՞։ Յիսուս իր առաքեալներուն ի՞նչ ըսաւ տեղ մը։ Ըսաւ. «Հիմա այս բաները ձեզի չեմ կրնար ըսել, որովհետեւ դուք դեռ չէք տանիր ատոնք։ Հիմա աս բանը ըսեմ, եթէ ըսեմ, չէք կրնար տանիլ»։ Որովհետեւ իրենք տակաւին ընթացք կ'ուզէին։ Ատոր համար դուն տեղ մը հասնելու համար եւ աւելի մեծ փորձութիւններու դիմանալու համար Աստուած քեզի կը պատրաստէ։ Աստուած քեզի քննութենէ կ'անցնէ։ Ամէն։ Եւ վերջինը ի՞նչ էր նպատակը, որ դուն աւելի խոր Աստուծոյ վստահիս։ Իսկ երկրորդը, սատանային ուղարկած մոխիրը։ Ասկէ ուշադրութիւն պիտի ընենք։ Սատանային ուղարկած մոխիրը քեզի կը սպաննէ, կը կործանէ եւ կը գողնայ։ Սատանան երբ որ իրավիճակներով գայ եւ քեզի մոխիրի մէջ տանի, դուն հոն տեղը կը սկսիս կասկածներու մէջ մտնել, ինքը իր նպատակն է կասկած քու մէջդ ձգել, իր նպատակն է որ դուն Աստուծմէ հեռանաս, իր նպատակն է որ դուն քեզի թերարժէք զգաս։ Սատանային ուղարկած մոխիրը ատիկա է։ Բայց Աստուծոյ ուղարկածը ի՞նչ էր։ Քեզի վերականգնելու եւ զօրացնելու։ Իսկ հիմա կրնայ ըսես, որ ես ուրկէ պիտի գիտնամ, որ որ մէկ մոխիրն է ասի։ Աստուծոյ հետ ժամանակ պիտի անցնես։ Պիտի ճանչնաս իրեն, պիտի գիտնաս ինչ է, Սուրբ Հոգու ձայնը պիտի լսես։ Ըսես՝ «Տէր, ի՞նչ է աս, ի՞նչ կ'ըլլայ կոր, ուրկէ է, ի՞նչ է, ո՞ր շրջանն եմ, ի՞նչ է եղածը»։ Աստուած ամէն ժամ հետերնիս է, մեզի մինակ չի ձգեր։ Դուն իրեն մի ձգեր։ Ինքը քեզի չէ նետած անապատին մէջ, չէ ըսած՝ գնա գլխուդ ճարին նայի, գիտցիր մինակը, գուշակէ որ մէկը լաւ մոխիր է, որ մէկը վատ մոխիր է։ Ինքը հետդ է, մէջդ է, խնդրէ իրմէ, ինքը կը պատասխանէ։ Ամէն։ Ալէլուիա։ Իսկ Աստուծոյ խոստումը, հակառակ սատանայի տուած մոխիրին, որչափ ալ սատանան իր մոխիրը, իր ատ մոխիրը կը հասկնանք որ, չէ՞, ետ չեմ ուզեր կոր բան անել։ Ատ իրար անցումները, իրավիճակները, կոտրուածները եւ այլն, եւ այլն։ Երբ որ սատանան կը ղրկէ այն մոխիրը, բայց քանի որ Աստուծոյ խոստումը կայ, այնպէս ալ ատ մոխիրը իր վերջին խօսքը չի կրնար ըսել։ Քու կեանքիդ մէջ, քու կեանքիդ մէջ վերջին խօսքը կ'ըսէ Աստուած եւ իր խոստումը, եթէ դուն ընդուներ ես ատիկա։ Ալէլուիա։ Հռոմէացիս 8:28։ Նայենք ինչ կ'ըսէ։ Սակայն գիտենք թէ ամէն բաները բարիի գործակից կ'ըլլան անոնց, որ Աստուած կը սիրեն, որոնք անոր նախասահմանութիւնովը կանչուած են։ Ամէն բան բարիի գործակից կ'ընէ Աստուած, եթէ դուն իրեն կը սիրես։ Սխալեր ես, քու ձեռքովդ կեանքդ մոխիրի դարձուցեր ես, Աստուած ատիկա բարիի կը դարձնէ։ Բան մը կը գտնէ Աստուած, որ ինքը ատիկա, ատ չարէն, ատ գէշէն, ատ սխալէն քեզի սորվեցնէ, քեզի տաշէ, քեզի մարզէ եւ լաւ բան մը հանէ։ Մի հիասթափուիր, մի յուսահատիր։ Վատ իրավիճակներէն, իրար անցումներէն մի հիասթափուիր, մի յուսահատիր։ Եթէ դուն այդպիսի մարդ մըն ես, որ կը կարծես, որ հաւատքի կեանքը մէկ կտոր շիփ շիտակ ճամբայ է, ամէն ինչ շատ լաւ է, wow, perfect է, սիրելիս, կը սխալիս։ Հաւատքի կեանքը խաչի ճանապարհ է։ Հաւատքի կեանք, հիմա ես քեզ չեմ վախցներ կոր։ Չի վախնաս։ Ասիկա սրտիդ տախտակին վրայ գրէ։ Քրիստոսի գացած ճանապարհը, դուռը նեղ է, բայց շատ ապահով է։ Շատ ապահով է։ Բայց աշխարհի լայն դուռը, որ դուն հոնտեղէն կը կարծես բան մը չես ըլլար, չես իյնար, շատ վտանգաւոր է եւ հեչ ապահով չէ։ Անոր համար վնաս չունի, գնա այդ նեղ դուռէն մտիր, այդ խորտուբորտ ճանապարհներէն գնա, ապահով է, վնաս չի հասնիր, բայց խորտուբորտ է։ Դժուար է, դիւրին չէ, արցունք կայ, լալ կայ, խոնարհուիլ կայ, անձդ խաչել կայ, դիւրին չէ։ Բայց մենք կարող ենք ամէն բան մեզ զօրացնող Յիսուսով, բայց ապահով է։ Որովհետեւ հետդ քեզի սիրող քու պապադ կայ։ Չի ձգեր, որ քեզի վնաս հասնի։ Չի ձգեր, որ ցաւիս։ Մէկ բանով կը ցաւիս, եթէ դուն չի լսես իրեն։ Թող փառաբանութեան խումբը գայ, հաճիք։ Ալէլուիա։ Ամէն իրավիճակիդ մէջ մնա հաստատ Աստուծոյ նայելով։ Որովհետեւ Աստուած այդ ամէն տեսակի իրարանցումը այդպէս մէկ հատ կը հանդարտեցնէ եւ կը խաղաղեցնէ։ Քու մէջի սրտիդ փոթորիկները, իրարանցումները, անյաջողութիւնները Աստուած գերբնական ձեւով կը խաղաղեցնէ, գերբնական ձեւով կը բժշկէ քու սիրտդ։ Կրնայ ըլլալ քու ընտանեկան վիճակդ հիմա մոխիրի վիճակ է։ Հետս ես, չէ՞։ Քու ընտանեկան վիճակդ իրական մոխիրի վիճակ է։ Կը նայիս ծնողքիդ, կը վառին կոր։ Կը նայիս զաւակներուդ, ուրիշ տեսակ կը վառին կոր։ Ամէնը մոխիր է։ Կը նայիս քու անձիդ, քու սրտիդ, մտքիդ, իրարանցում, մոխիրի վիճակ։ Բայց Աստուած ողջ է։ Կը հաւատաս, չէ՞։ Աստուծոյ ձեռքը կը տեսնես, եթէ հաւատաս։ Յիսուս Մարիամին ի՞նչ ըսաւ։ Քեզի չըսի, եթէ հաւատաս, Աստուծոյ փառքը պիտի տեսնես։ Կրնայ ըլլալ քու ֆինանսական վիճակդ այսօր մոխիր է։ Աստուած փառքի կը դարձնէ։ Կրնայ ըլլալ դուն ամուսնալուծման մէջ ես, կրնայ ըլլալ դուն զաւակ չունիս, կրնայ ըլլալ դուն, չեմ գիտեր, անձնասպանութեան կ'երթաս կոր։ Մեզի դիտողներ, հոս գտնուող ամէն մէկը, ինչ վիճակի մէջ ես, որ Աստուած գիտէ։ Աստուած այդ ամէն մեռած երազանքներդ, մեռած ցանկութիւններդ աստուածային, ամէնը կը վերականգնէ եւ փառքի կը դարձնէ։ Աստուած յարութիւն կու տայ ամէն ինչ որ իրմէ էր։ Վստահիր իր հայրութեան եւ իր աստուածութեան։ Նայէ ինչ կ'ըսէ վերջին համարը։ Յովելիա 2:25։ Եկէք ոտքի ելլենք, ոտքի լսենք աս համարը։ Հալելույա։ Կ'ըսէ կրկին, նայեցէք, ո՞վ շատ բաներ կորսնցուցեր է։ Համարձակ ձեռք բարձրացուցէք։ Ուրախութիւն, խաղաղութիւն, սէր, խնդութիւն, ընտանիքի միաբանութիւն, ընտանիք։ Ինչ որ լաւ բան կայ, դուն միտքդ դիր։ Գործ, չեմ գիտեր։ Ինչ որ կորսնցուցեր ես։ Կրկին ձեզի պիտի տամ այն տարիներուն պտուղները, որոնք մարախը, չորեակը, գրուիճն ու խառնիճը ձեր մէջ ղրկած իմ մեծ բանակս կերան։ Աստուած խոստացեր է քեզի, որ կրկին տայ այն ամէն տարիներուն տեղը, որ սատանան գողցեր էր։ Բայց հոստեղը Աստուծոյ ժողովուրդը իրենք աս վիճակի մէջ հասեր էին իրենց մեղքի պատճառով։ Եւ Աստուած կ'ըսէ, կ'ըսէ՝ այն բանակը, որ ես ղրկեր էի։ Այսինքն, հոստեղ Աստուած կ'ըսէ՝ ես ձեզի պիտի տամ այն տարիներուն պտուղը, որ մարախը կերաւ, չորեակը կերաւ, ձեր մէջ ղրկած իմ մեծ բանակս կերաւ։ Չ'ըսեր թշնամիին։ Որովհետեւ Իսրայէլի ժողովուրդը հոս իրենց կեանքի մէջ այս բոլոր բաները եղեր էր, որովհետեւ իրենք մեղքի մէջ մնացեր էին եւ Աստուծոյ անհնազանդ եղեր էին։ Եւ դժբախտաբար Աստուած արտօներ էր, որ այս բաները գայ իրենց կեանքի մէջ, որպէսզի իրենք արթննան եւ ետ երթան Յիսուսին, ետ երթան Աստուծոյ։ Բայց Աստուած այնչափ հաւատարիմ է, որ կ'ըսէ՝ ետ պիտի տամ, որովհետեւ հոստեղը որ կ'ըսէ, անունները կը շարէ աս կենդանիներուն, մարախը, չորեակը, ասոնք միջատներ են, միջատներու տեսակ են, որ կու գան եւ արտերու մէջ կը մտնեն, պտուղները կ'ուտեն, ամէն սերմերը կը ոչնչացնեն։ Այսինքն Իսրայէլի ժողովուրդը հոստեղը իրենք անպտղաբեր էին։ Ոչ թէ իրենց վրայ յարձակում էր, իրենց առողջութեան, իրենց մարմինին։ Հոստեղը իրենց ունեցուածքը, իրենց բերքը, իրենց արդիւնաւէտութիւնը գացեր էր։ Իրենք հոս ձախողութեան մէջ էին։ Իրենք հոս տագնապի մէջ էին։ Ֆինանսական վատ վիճակի մէջ էին։ Բայց Աստուած խոստացեր էր, խոստացաւ, որ ետ պիտի տայ։ Բայց ետ, ինչպէ՞ս ետ պիտի տայ, երբ որ իրենք ետ դառնային դէպի Աստուծոյ։ Ասիկա վերականգնման խոստում է։ Եւ վերականգնումի խոստումը կը կատարուի միայն ապաշխարութիւնով։ Միայն եւ միայն։ Եթէ մարդ կը վերադառնայ Աստուծոյ եւ կը խնդրէ ներում, այն ատեն աս համարը կը կատարուի։ Այն ատեն Աստուած այնպէս քեզի կու տայ այն տարիներուն տեղը, որ սատանան կերաւ, այն տարիներուն տեղը, որ քու մեղքիդ պատճառով եղաւ, Աստուած ետ կու տայ կրկնակի ձեւով։ Աստուած բարութեան Աստուած է, սիրելիս։ Աստուած քու ձեռքէդ լաւ բաները առնող Աստուած չէ։ Մնա Աստուծոյ հետ, ճանչցիր իրեն, գիտցիր իրեն, հարցուր։ Եթէ չես ճանչցած եւ հոստեղը ինչ որ ըսի քեզի համար տարօրինակ է, գնա սենեակ մտիր, մէկ հատ, մէկ հատ փորձէ, ըսէ. «Ո՞վ ես, Տէր։ Մէկ հատ ինծի անձդ յայտնէ։ Բացատրէ»։ Սիրելիս, եթէ դուն մէկու մը պիտի ճանչնաս, հետը ժամանակ պիտի անցընես։ Չես կրնար այպանել եւ ըսել. «Ես չեմ ճանչնար Աստուծոյ, ես չեմ հասկնար կոր, չեմ հաւատար կոր», եթէ դուն ժամանակ չես անցըներ կոր Աստուծոյ հետ։ Երեք քառորդ հաւատացեալներուն անկման պատճառը Աստուծոյ հետ ժամանակ չանցընելն է։ Դուն քու սպառազինութիւնդ ձգեր ես, Մոխիրի մէջ մնացեր ես։ Բայց Աստուած քեզի կանչեր է, որ մոխիրդ փառքի դարձնէ։ Բայց դուն ալ բաժին ունիս ընելիք։ Աստուած հետդ է, որ կեանքդ նորոգէ։ Հետը կ'ըլլաս կամ չես ըլլար։ Երեսը փնտռէ, խնդրէ իրմէ։ Հալելույա։ Եկէք երկրպագական երգ մը վերցնենք։ Կը խնդրեմ, խնդրէ Աստուծմէ, որ հիմա քու կեանքիդ ամէն բնագաւառի մէջի ինչ որ վիճակ կայ, մոխիրի պատկեր, մոխիր, յուսահատ, յոգնած, ձանձրացած, Գողգոթայի ճանապարհն ես, Գեթսեմանէի պարտէզն ես, ուր որ ես։ Խնդրէ հիմա Աստուծմէ, թող Աստուած քեզի յայտնէ, որ ինչ որ ընէ քու բաժինը, դուն ընես, որպէսզի մոխիրէն փառքի երթաս։ Աստուած քու մոխիրդ փառքի կը դարձնէ։ Հաւատաս կամ չի հաւատաս։ Եթէ հաւատաս, օրհնուած ես, եթէ չի հաւատաս, վնաս ես։ Չես օրհնուիր։ Խնդրեմ ասպէս, հիմա աչքերդ գոցես։ Հաւատաս այն Աստուծոյ խոստումներուն, որ Քրիստոսին հետ ամէն բան նոր կ'ըլլայ։ Քրիստոսին հետ հինը կ'երթայ, նորը կու գայ։ Աստուած մեզի կը հատուցանէ այն տարիներուն տեղը, որ թշնամին կերաւ, այն տարիներուն տեղը, որ մեղքը կերաւ։ Խնդրես Աստուծմէ, թող Աստուած հիմա յայտնէ քու սրտիդ, քու ընթացքդ, քու մտածումներդ, բաց Աստուծոյ առջեւ սիրտդ։ Հալելույա։ Հալելույա։ Կը կանչենք այն անունը, որ ամէն ծունկ կը ծռի իր առջեւ։ Կը կանչենք Յիսուս քու անունը։ Հալելույա։ Կը կանչենք քու անունը, Յիսուս։ Եւ դուն կու գաս, ամէն մոխիր փառքի կը դարձնես։ Այն անունը, որ վեր է ամէն անունէ։ Կը կանչենք ան զօրեղ եւ ահեղ եւ փառահեղ անունը։ Այն անունը, որ վեր է ամէն անունէ։ Որ միակ իրմով, միայն իր միջոցով ամէն խաւարը կ'երթայ։ Միայն իր միջոցով մեռելները յարութիւն կ'առնեն, միայն իր միջոցով մոխիրը փառքի կը դառնայ։ Տէր, կը կանչենք այսօր քու անունը։ Եկուր այցելէ մեզի, Տէր։ Եկուր այցելէ հոս գտնուող ամէն մէկ անձի, ամէն մէկ ընտանիքը։ Յիսուս, այցելես ամէն մէկուն։ Մտնես եւ ամէն մէկու սրտին մէջ քու խաղաղութիւնդ դնես, քու զօրութիւնդ դնես։ Հալելույա։ Եւ ամէն խաւարը երթայ ամէն մէկ մարդու կեանքէն։ Թող հիմա խայտառակուի թշնամու ամէն գաղտնի ծրագիրները ամէն մէկ մարդու կեանքի մէջ։ Յիսուսի անունով։ Ամէն մոխիր թող Աստուծոյ վկայութեան դառնայ։ Հալելույա։ Թող Տիրոջ օծութիւնը հիմա իջնէ ամէն մէկ անձի վրայ։ Թող Տիրոջ հոգու կրակը իջնէ ամէն մէկ անձի վրայ, Յիսուսի անունով։ Տէր, օծես հոս գտնուող ամէն մէկ անձի հիմա։ Օծես, Տէր։ Օծես ամէն մէկու իր ընթացքին համար, Հայր։ Տաս այն օծութիւնը, որ իրենք պէտք ունին հիմա։ Թող ամէն շղթաներ կտրուի։ Կը տեսնեմ մութ անկիւններ, խաւար։ Տէրը կ'ըսէ, ասի այն տեղերն է, որ դուն չես բացած իմ առջեւս դուռը, որ ես մտնեմ եւ լուսաւորեմ։ Կարծես այն տեղը դուն այնպէս բռներ ես ամուր, որպէսզի քեզմէ չերթայ ատիկա։ Կարծես բռներ ես ատի այդպէս, քեզի համար փառք կը կարծես, քեզի համար լաւ կը կարծես, բայց այնպէս ալ ատի քեզի համար մոխիր է, խաւար է։ Ձգէ որ մտնէ Յիսուս եւ առաջնորդէ քեզի ինչին որ պէտք է։ Կը տեսնեմ կոտրուած սրտեր, որոնք այդպէս ալ համոզուեր են, որ այդպէս պիտի մնայ, որոնք համոզուեր են, որ մէկը չի կրնար բժշկել, համոզուեր են, որ մէկը չի կրնար հասկնալ։ Յիսուսը կը բժշկէ քու սիրտդ։ Ձգէ որ մոխիրը հանէ Յիսուս։ Հալելույա։ Սուրբ Հոգի արքայ, բժշկէ սրտեր։ Իյնան Երիքովի պարիսպներ, խայտառակուի ամէն մեղք։ Արքայութիւնդ գայ, թագաւորութիւնդ գայ, Յիսուս։ Քո փառքը գայ, եւ քո փառքը ծածկէ այս վայրը, եւ քո փառքը ծածկէ այս ամէն մէկ ընտանիքը։ Արքայութիւնդ գայ, ով Հայր, քո յաւիտենական արքայութիւնդ, քո անշարժ թագաւորութիւնդ։ Հալելույա։ Թող իյնայ եւ խայտառակուի ամէն տեսակի մահացած բաներ։ Թող խայտառակուի դժոխքէն բարձրացած ամէն տեսակի թագաւորութիւն։ Յիսուսի անունով։ Ազատ արձակէ այն ինչ որ դուն բռներ ես, մեռած բաները ազատ արձակէ։ Բաց ձեռքդ, որպէսզի գայ քու կեանքիդ մէջ Տիրոջ արքայութիւնը եւ թագաւորութիւնը։ Օ, հալելույա։ Թող գայ Տիրոջ թագաւորութիւնը, թող գայ Տիրոջ փառքը։ Հալելույա։ Կործանուած կեանքեր այսօր կը վերականգնուի։ Կորսուած երազանքներ այսօր կը վերականգնուին։ Աստուծոյ փառքի ներկայութեան մէջ մահացած որեւէ մէկ բան չի մնար։ Դուն ունէիր երազանքներ, որոնք քու յուսահատութեան պատճառովդ սպաններ եւ մեռցուցեր ես։ Երազանքներ, որոնք աստուածային են։ Ձգէ որ վերականգնուին այն երազանքները։ Անձդ խոնարհեցուր, որովհետեւ ատոնք ամէնը Տիրոջ սրտի համաձայն են, Տէրը դրեր է քո սրտի մէջ։ Հիմա Տիրոջ փառքը կ'իջնէ, Տիրոջ կրակը կ'իջնէ եւ կը վերականգնէ ամէն մեռած ցանկութիւն աստուածային։ Ամէն քարացած սիրտ, ամէն կարծրացած սիրտ, ամէն գոց արգանդ այսօր կը վերականգնուի եւ Տիրոջ փառքով կը լեցուի։ Այսօր ընտանիքներ, որոնք մոխիր դարձեր են, Տիրոջ փառքը կը մտնէ այսօր։ Եւ այն ամէն մոխիրը կը ցրուի, եւ Տիրոջ լոյսը կու գայ, օ, հալելույա։ Տիրոջ զօրութիւնը, Տիրոջ զօրութիւնը, բժշկարար զօրութիւնը։ Հալելույա։ Կը տեսնեմ քարեղէն սրտեր, որ այնպէս ալ չես ընդունիր, որ ատիկա մսեղէն դառնայ։ Յանձնէ Քրիստոսին, տուր Քրիստոսին եւ Տէրը այն քարեղէն սիրտդ այնպէս կը բժշկէ, հրաշքներ, նշաններ կ'ընէ եւ քու կեանքիդ պատմութիւնը կը փոխէ։ Ընդունիր Տիրոջ իւղը, սիրելիս։ Տէրը կարող է քու կեանքիդ պատմութիւնը փոխելու։ Կեանքիդ ամէն օրերը վերականգնելու եւ նորոգելու կարող է մեր Տէրը։ Եթէ սատանան գրեր էր մոխիրի ծրագիր, Աստուած այդ մոխիրը կը սրբէ, փառք կը գրէ։ Լսէ, կրնայ ըլլայ դուն ըսեր ես, որ ես հեչ վկայութիւն չունիմ։ Ուրիշները ունին, իմ կեանքիս մէջ փոփոխութիւն չի կայ։ Եւ այնպէս ալ հաւատքդ կորսնցուցեր ես։ Սիրելիս, Աստուած այս քու մոխիր կեանքէդ վկայութեան կեանք կը դարձնէ։ Դուն կը վկայես մարդոց Աստուծոյ փառքի մասին։ Ալէլուիա։ Օ։ Ով Հայր մեր, որ երկինքն ես, քու անունդ սուրբ ըլլայ, Տէր։ Թող քու թագաւորութիւնդ գայ։ Թող քու թագաւորութիւնդ գայ, Տէր, մեր կեանքերու մէջ, եւ քու արքայութիւնդ գայ, եւ քու կամքդ կատարուի, ով բարի Հայր։ Ալէլուիա։ Տէրը քեզի իր փառքին համար ստեղծեր է, ոչ թէ ամօթի համար։ Տէրը քեզի իր պատիւին համար ստեղծեր է, ոչ թէ մոխիրի համար։ Տէրը քեզի եւ քու սերունդիդ եւ քու զաւակներուդ ստեղծեր է, ծրագիր ունի, փառքի ծրագիր, եւ ոչ թէ ամօթի եւ ոչ թէ մոխիրի։ Տէրը ունի ծրագիր բարօրութեան եւ ոչ չարիքի, քեզի ապագայ տալու եւ յոյս տալու։ Տիրոջ ծրագիրէն մի վախնար եւ մի սարսափիր, Տիրոջ ճանապարհէն մի փախիր։ Տիրոջ կամքը քեզի համար բարին է, հաճելին է եւ կատարեալն է։ Ալէլուիա։ Տէրը քեզի եւ քու սերունդիդ ունի հաճելի ծրագիր։ Կը զգամ հազարաւոր մարդիկ, ահագին մարդիկ, շատ մարդիկ կան, որոնք մեզի կը դիտեն, որոնք իրենք սերունդ չունին, զաւակ չունին։ Սիրելիս, մարգարէական վերցուր, յատուկ խօսք, Տիրոջ հոգին հոս է։ Ես քեզի չեմ ստեղծած ամուլ մնալու։ Ես քեզի համար ունիմ ծրագիր բարօրութեան եւ ոչ չարիքի։ Սերունդներովդ պիտի երկրպագես Տիրոջ։ Տէրը քեզի չէ ստեղծած, որպէսզի դուն այնպէս մոխիր մնաս։ Տէրը ստեղծեր է քեզի սերունդներ տալու եւ սերունդներով իր փառքի մէջ ապրելու։ Շատ վկայութիւններ պիտի լսենք։ Շատ վկայութիւններ։ Տէրը սերունդով քեզի փառքի մէջ պիտի ապրեցնէ։ Տէրը յատուկ հիմա կը դպնայ ամէն ամուլ կիներու։ Տէրը յատուկ կը դպնայ հիմա, կ'այցելէ ամէն ամուլ կիներու։ Յատուկ։ Իր ողորմութիւնով եւ իր սիրով։ Եւ այդ ամէն մոխիրը, այդ ամէն ամօթը փառքի կը դարձնէ։ Այն ամօթը, որ դուն կ'ամչնաս, որ դուն տակաւին զաւակ չունիս, Տէրը քո ամօթը փառքի կը դարձնէ։ Տէրը կը փառաւորէ քեզի քու զաւակներով։ Զաւակներ, որոնք Աստուծոյ անունը պիտի տարածեն։ Զաւակներ, որոնք Գողիաթներ պիտի տապալեն։ Աստուած Աբրահամին ունէր ծրագիր, որ իրեն դարձնէր սերունդի հայր, բայց Սատանան այն կէտէն իրեն զարկեր էր։ Բայց Աստուած այնպէս ալ իրեն սերունդի հայր ըրաւ, ազգերու հայր ըրաւ։ Քու զաւակներդ սերունդ փոխող են։ Քու զաւակներուդ միջոցով շատ բաներ պիտի ըլլայ։ Հալելույա։ Հալելույա։ Տէր, քու զօրութիւնդ իջնէ հիմա ամէն մէկ ամուլ կինի վրայ։ Ամէն մէկ զոյգի վրայ, թող իջնէ հիմա քու զօրութիւնդ, Տէր։ Օ, հալելույա։ Այն ամօթը, այն մոխիրը փառքի դարձնես, Տէր, կ'աղաղակենք Յիսուսի անունով։ Թող հիմա զգայ ամէն մէկը, Տէր, քո հպումը։ Յիսուս Քրիստոսի անունով։ Տէրը սահման չի գիտեր։ Ամէն տեղ, ամէն ժամ, ամէն օր Աստուած է։ Նոյնիսկ այս քարոզը 10 ամիս վերջ, երբ որ մէկը պիտի դիտէ, եւ ինքը իր հրաշքը պիտի առնէ։ Յիսուսի անունով։ Տէրը ժամանակներու մէջ չէ, ժամանակէ դուրս կ'աշխատի։ Հալելույա։ Տէրը զարմացնող է, սիրելիս։ Տէրը զարմացնող է։ Հոս անձեր կան, որոնք կարծես Աստուծոյ կ'ըսեն, ըսեր են, որ Տէր, զարմացուր ինծի։ Աս ինչ բան է ըրէ։ Տէրը զարմացնող է։ Տէրը քու խնդրուածքէդ եւ քու ցանկութենէդ աւելին կարող է տալու։ Տէրը քու սուգդ պարի կը փոխէ, տրտմութիւնը կը հեռացնէ եւ ուրախութեան պատմուճան կու տայ, որովհետեւ խաչը վճարեր է գինը։ Հալելույա։ Հալելույա։ Սիրելիս, կը խնդրեմ սիրտդ բանաս։ Տէրը հոս է։ Առիթը տուր, որ Աստուած խօսի հետդ, հաճիս։ Հալելույա։ Յիսուս, մերսի որ եկեր ես այս աշխարհ, մերսի որ խաչուեր ես մեզի համար, Տէր, մերսի որ մեր ամօթը վրադ առեր ես, մերսի որ մենք այսօր կանք քո խաչի շնորհիւ, ով Նազովրեցի Յիսուս Քրիստոս։ Մենք այսօր ունենք յոյս, աս անյոյս աշխարհի մէջ։ Շնորհակալ ենք, Յիսուս, քո թափած արիւնին։ Շնորհակալ ենք, Յիսուս, որ խաչին վրայ դուն մեզի կը մտածէիր, Տէր։ Շնորհակալ ենք, Տէր։ Կը սիրենք քեզի, մեր Փրկիչը։ Կը սիրենք քեզի, մեր Փրկիչը, եւ կ'ըսենք, եւ կը դաւանինք, որ դուն ես մեր Փրկիչը։ Դուն ես մեր Փրկիչը։ Քրիստոսն է մեր Տէրը եւ մեր Աստուածը։ Մեր ընտանիքներուն Տէրը եւ Աստուածը Նազովրեցի Յիսուսն է։ Յիսուսը այն Աստուածն է, որ մեր սերունդները իրեն պիտի երկրպագեն։ Աստուծոյ թագաւորութիւնը այն թագաւորութիւնն է, որ մեր սերունդները այն թագաւորութեան առջեւ ծունկ պիտի ծռեն։ Հալելույա։ Մենք կը յայտարարենք երկնքի եւ երկրի առջեւ, եւ աս յայտարարութիւնը հոգեւոր աշխարհի մէջ կը դնենք, որ մեր սերունդները պիտի երկրպագեն Յիսուսին միայն, որ Յիսուս Նազովրեցին է մեր սերունդներու Աստուածը, ուրիշ ոչ Աստուած։ Հալելույա։ Հալելույա։ Այն Աստուածը, որ մոխիրէն փառք կը հանէ։ Օ, ռաշեքերե բեխիա, սերեբերե բեխիա։ Այն Աստուածը, որ չեղածներէն եղածը կ'ընէ։ Այն Աստուածը, որ չորս օրուայ մեռելին յարութիւն կու տայ։ Այն Աստուածը, որ քարեղէն Աբրահամի որդիներ կը հանէ քարերէն։ Այն Աստուածը, որ մէկ խօսքով երկինքը եւ երկիրը ստեղծեց, օ, հալելույա։ Միակ ճշմարիտ Աստուածն է եւ ուրիշը չի կայ։ Եւ ամէն չաստուածներ ծունկ կը ծռէ այն Աստծոյ առջեւ, որովհետեւ ամէնը կուռք են, որովհետեւ ամէնը ձեռք ունին, բայց չեն շարժիր, Որովհետեւ ամէնը բերան ունին, բայց չեն խօսիր։ Որովհետեւ ամէնը ոտք ունին, բայց չեն քալեր։ Բայց մեր Աստուածը ոտք ունի, ձեռք ունի, ձեռքը ստեղծողն է, կը հասնի, միակ Աստուածն է, որ իրական է, օ, հալելույա, օ, հալելույա, հալելույա, փառաւորէ Աստծո քո սրտիդ մէջ, փառաւորէ, թէ ինքն է միակ ճշմարիտ Աստուածը, հալելույա։ Հայր, միակ Աստուածն ես, միակ Աստուածն ես, ճշմարիտ եւ իրական։ Հալելույա։ Այսօր մեր կեանքերը մոխիրէն փառքի կ'երթայ։ Այսօր մեր կեանքերը նոյնը չի մնար, որովհետեւ մենք ունինք ամենակարող Աստուած։ Մենք ունինք Հայր, որ իրական է, որ ճշմարիտ է։ Հալելույա։ Սիրելիս, եթէ դուն հիմա արտօնես Տիրոջ, այնպէս կը զգաս իր ներկայութիւնը։ Եթէ չես զգար կոր, ըսէ. «Տէր, չեմ զգար կոր բան մը, օգնէ, զգամ»։ Աստուած իրական է։ Հալելույա։ Կանչէ Յիսուսին անունը։ Ով որ կանչէ Յիսուսին անունը, կը փրկուի։ Ով որ կանչէ Տիրոջ անունը, կը բժշկուի։ Ով որ կանչէ Տիրոջ անունը, կ'ազատագրուի։ Եթէ կ'ուզես ազատագրուիս, կանչէ Յիսուսին անունը։ Եթէ կ'ուզես բժշկուիս, կանչէ Յիսուսին անունը։ Եթէ կ'ուզես ազատագրուիս, կանչէ միակ մէկ անունը, ուրիշ անուն չկայ։ Չկայ ուրիշ անուն։ Չկայ ուրիշ անուն, որ կարող է քեզի փրկել, ազատագրել եւ քու կեանքդ վերականգնել։ Հալելույա։ Կը հաւատաս այդ անունին, չէ՞։ Միակ անունն է, որ քու մոխիրդ փառքի կը դարձնէ։ Ախ, միակ անունն է, որ սերունդդ կը փոխէ։ Միակ անունն է, որ քու անձդ կը փոխէ։ Անձդ։ Դուն գիտես քու նախկին անձդ եւ հիմա։ Ես գիտեմ իմ նախկին անձս ինչ է, եւ գիտեմ, որ իմ Յիսուս որչափ զօրաւոր է եւ որչափ բարի է։ Եթէ ինքը իրական եւ ճշմարիտ չըլլար, այսօր ես հոս չէի ըլլար, այսօր դուն հոս չէիր ըլլար։ Ամենամեծ հրաշքը ան է, որ մարդ կը փոխուի։ Ցած ձայնով, աջիկ։ Ամենամեծ հրաշքը ան է, որ մարդ կը փոխուի։ Ամենամեծ հրաշքն է։ Եթէ դուն փոխուեր ես, սպասէ տակաւին ինչ մեծ հրաշքներ։ Հալելույա։ Կ'ուզեմ բան մը կարդամ, որ ինչպէս երբ որ դուն մոխիրի մէջ նստեր ես, կամ նստեր էիր, եւ Աստուած եկաւ եւ յայտնուեցաւ եւ քու մոխիրդ փառքի դարձաւ։ Ես նստած էի մոխրի մէջ, որտեղ ժամանակ մը երազներս կ'ապրէին եւ ետ կը մարէին։ Երկինքը լուռ էր եւ սիրտս մոռցեր էր իր երգը։ Ամէն ինչ, ինչ ես կը պահէի, կը սահէր ձեռքէս։ Ծիծաղը, լոյսը, սէրը։ Ցաւը արագ չէր անցներ, գիշերները երկար ու դաժան էր։ Սակայն փոշիի մէջ աղաղակեցի իր անունը։ Երկինքը խուլ չէր իմ աղաղակներու նկատմամբ։ Աստուած կը ձեւաւորէր անտեսանելի գեղեցկութիւն մը։ Երբ որ դու մոխիրէ կ'անցնիս, ամէն ինչ ձեռքէդ կը սահի կ'երթայ։ Մոխիրի մէջ ես։ Յաջողութիւն չկայ, կարծես ամէն ինչ ետեւ ետեւի, ձախողութիւն։ Բայց Աստուած կը ձեւաւորէ անտեսանելի գեղեցկութիւն մը։ Եւ երբ փոթորիկը աւարտեց, Աստուած բարձրացուց իմ գլուխը մոխիրէն։ Ես ասի խօսիմ, կը կարդամ քու տեղդ, որպէս մարգարէական։ Երբ փոթորիկը աւարտեց, Աստուած բարձրացուց իմ գլուխը մոխիրէն։ Ինչ որ կը կորսնցնէի, կրկնակի վերականգնեց։ Ինչ որ փշրուեր էր, Աստուած ամբողջացուց։ Հիմա ես կը կրեմ շնորհքը ինչպէս թագ եւ խաղաղութիւնը ինչպէս առաւօտեան լոյս։ Կրակը չի ոչնչացուց ինծի, այլ ան բացայայտեց իր փառքը իմ միջոցով։ Մոխիրէն վեր բարձրացուց եւ իր ողորմութեամբ մոխիրս փառքի դարձուց։ Աստուած իր ողորմութիւնով քու մոխիրդ փառքի կը դարձնէ։ Քեզի կը հանէ այն ամէն մոխիրէն, կը թօթուէ, կը մաքրէ։ Եւ ատոր մէջ իր փառքով քեզի կը փառաւորէ։ Գիտես, մարգարէական վերցուր։ Այն ինչը որ առաջ քեզի կ'այրէր, այսօր ատոր պատճառով կը բորբոքի քու մէջդ փառաբանութիւն իրեն։ Այն ինչը որ քեզի ուզեց սպառել եւ մոխիրի դարձնել, Աստուած փառքի դարձուց եւ անոր համար քու մէջդ կը բորբոքի, կ'ըսես. «Տէր, դուն ինչ ըրիր իմ կեանքի մէջ»։ Այն որ Սատանան ուզեց քեզի վերջացնել, փոշիացնել, այն մոխիրին պատճառով այսօր քու մէջդ կը բորբոքի փառաբանութիւն, որովհետեւ ինքը յաւիտենական Աստուած է։ Հալելույա։ Հալելույա։ Ամուր ծափէ Աստծո։ Այն ինչը որ կ'այրէր քեզի, այսօր կը բորբոքէ քու մէջդ փառաբանութիւն։ Եւ ատի ալ այդպէս պիտի մնայ։ Եթէ դուն ուզես, ամէն այն իրավիճակները որ կ'ուզեն քեզի տապալել, այդ ամէն իրավիճակները որ կ'ուզեն քեզի սպառել եւ մոխիրի դարձնել, եթէ դուն Աստծո այո ըսեր ես, այդ ամէն իրավիճակները քու ձեռքիդ մէջ կը դառնան զէնք փառաբանութեան։ Զէնք փառաբանութեան։ Մէկ հատ ալ պիտի ըսեմ, լաւ լսէ։ Այդ ամէն իրավիճակները որ եկեր են քեզի ոչնչացնելու եւ մոխիրի դարձնելու քու կեանքդ, եթէ դուն հաստատ խիզախ մնացեր ես Աստծո մէջ, չնայելով որեւէ մէկ փոթորիկի, այդ ամէն զէնքերը թշնամիին քու ձեռքդ կը դառնայ փառաբանութեան զէնք։ Եւ Աստուած կը փառաւորուի քու ամէն իրավիճակիդ մէջ, ոչ թէ Սատանան։ Շնորհակալ ենք, Հայր։ Շնորհակալ ենք, Հայր, ամէն ինչի համար։ Թող ըլլայ մեր շաբաթը օրհնուած, մեր ձեռքի գործերը օրհնուած։ Ընդունիր այս օրհնութեան խօսքերը։ Յիսուսի անունով կ'օրհնեմ քեզի։ Յիսուսի անունով կ'օրհնեմ քու շաբաթդ, քու ձեռքի գործերդ, քու մտնելդ եւ քու ելլելդ։ Ըլլաս դուն եւ քու ընտանիքդ եւ քու զաւակներդ օրհնուած։ Այս շաբաթ աղօթքներու պատասխան ստանաս։ Այս շաբաթ Սատանայի ամէն ծրագիրները, գաղտնի ծրագիրները խայտառակուին։ Քու դէմ եւ քու ընտանիքիդ դէմ շինուած որեւէ մէկ վնասող գործիք պիտի չյաջողի, Յիսուսի անունով կը հռչակեմ։ Դուն չես մեռնիր եւ կ'ապրիս եւ Տիրոջ գործերը կը պատմես։ Դուն կը քալես եւ չես յոգնիր, կը վազես եւ չես տկարանար։ Տէրը բարութեան գանձը, երկինքը քու վրադ կը բանայ, քու ընտանիքիդ վրայ կը բանայ եւ քու ձեռքիդ բոլոր գործերը կ'օրհնէ, քու շտեմարաններդ կ'օրհնէ, քու տունդ կ'օրհնէ, քու որովայնի պտուղդ կ'օրհնէ։ Դու միշտ կ'ըլլաս գլուխ եւ ոչ թէ պոչ։ Եւ Տիրոջ անունը կը փառաւորես, որովհետեւ Աստծո զաւակ ես։ Դուն եւ քու սերունդներդ միայն կ'երկրպագէք Հայր եւ Որդի եւ Սուրբ Հոգի Աստծո, յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Հալելույա։